êpul krŭ Dega, tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang riêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega ñu, jŏng rŏng rŏng la. Điều này được UNICEF và Chương trình Phát triển Liên Hiệp Quốc ghi nhận hàng năm. Các chính sách của Việt Nam là có chủ đích đối với các dân tộc, bộ lạc, các chính sách thúc đẩy thanh lọc và đồng hóa sắc tộc. Chính phủ Việt Nam bỏ tự do tôn giáo, nhưng trên thực tế, các nhà thờ không được tự do và những người theo đạo Thiên Chúa buộc phải đăng ký với các nhà thờ chính phủ do các mục sư làm việc cho chính phủ kiểm soát. Drei ƀuh msĕ snăn. Si ngă, čar ala Việt Nam, anak mnuih Việt Nam, klei đăo, ƀuh yơh. Si ngă klei đăo, klei đăo êngiê ñu lač. Ñu tŭ ư hŏng kbŭt čar gŭm hlăm tŭt 18. Ƀiădah hlăm anăn jing jih kơ klei đăo anăn. Si ngă, ñu êngiê msĕ snăn mơh. Ñu lač klei đăo êngiê, tui si anak mnuih čiăng đăo. Ya klei ñu čiăng đăo. Leh tơdah ñu amâo čiăng đăo, amâo mâo klei mgô̆ ôh. Ƀiădah hlăm anăn, si ngă, hlăm tŭt 18 êngiê. Amâo mâo sa čô mnuih dưi kăm ghă klei đăo ôh. Leh anăn kăn mâo sa boh lăn čar dưi kăm ghă ya mta klei čiăng đăo. Ƀiădah bi ti Việt Nam si ngă. Drei ƀuh, amâo mâo klei êngiê klei đăo ôh. Phung găp ênuê jih pul ah. Amâo mâo klei tŭ dưn kơ anak Dega ala dap kngư jih jang ôh. Mrâo anei hĭn, kâo tuôm ƀuh lu blư̆, msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, gơ̆ đăo jing Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm. Ñu amâo brei kăm ghă, gơ̆ đăo, amâo brei đăo. Tơdah lŏ đăo, mă ñu lač. Snăn brei sa boh hră. Ƀiădah jih hlăm klei si ngă, gơ̆ ăt gŏ đăo mơh. Yua ya ngă klei đăo jing jăk. Klei đăo jing kpă, klei đăo jing êngiê, ênuah ênô. Phung đăo jing klei đăo jăk snăk ưn hlei pô đăo, kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Si ngă, jing ñu pia, sa boh ƀuôn prŏng, dôk ti dlông čŏng čư̆, amâo dưi hgăm phung đăo. Leh anăn phung đăo jing msĕ si anak yang hruê. Ñu lač, anak klei êngiê, anak klei mngač. Phung đăo jing msĕ si hra kơ lăn ala, jing ñu ƀăt ñu msĭn. Amâo djŏ phung đăo, phung hơăi mang. Ƀiădah si ngă, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam amâo brei đăo. Tơdah drei đăo si ngă, ñu lač đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ FULRO hlăm dliê, kahan yang ƀuôn drei, leh nao čar Mi ñu lač. Snăn ñu amâo brei đăo. Jih klei anăn si ngă, jing Y Pum Ƀuôn Yă. Ti anăp anei, hruê 28 mlan 6 kâo ƀuh lu blư̆. Thŭn 2022, kbŭt čar gŭm bi kƀĭn kyua kơ klei mă Y Pum lŏ krư̆ dơ̆ng năm 2019, mă Y Pum leh krư̆ 14 thŭn dơ̆ng. Ti Gia Lai, nao msĕ snăn. Jih klei anăn, dŏ anăn hĕ klei êngiê klei đăo hĕ. Dŏ anăn hĕ amâo kăm ghă klei đăo hĕ. Dŏ anăn hĕ, dŏ kbŭt čar gŭm ra lệnh brei ngă snăn hĕ. Snăn Yuăn klin Việt Nam ah. Dŏ anăn jing soh hlăm atŭt 18. Drei ƀuh msĕ snăn. Snăn, ngày nay người Thượng của chúng tôi đã mất nhiều hơn bất kỳ nhóm nào khác ở Việt Nam. Quyền sống, quyền tự do cá nhân, quyền sở hữu đất đai của tổ tiên, quyền có nhà thờ, quyền dạy ngôn ngữ riêng và lối sống truyền thống của chúng ta đều đã bị xóa bỏ một cách có hệ thống. Drei ƀuh, si ngă. Klei hdĭp drei, klei đăo drei, klei drei msĕ si, ñu pia anăn êbat nao hriê, klei êngiê kơ klei êbat nao hriê, klei kkuh mpŭ kơ sang Aê Diê, msĕ si ñu pia quyền riêng tư, ya klei đăo, ya klei čiăng đăo, drei mâo mơh, amâo mâo ôh, drei luč jih, yua ya ngă, cộng sản, msĕ kâo lač knuê anăn. Đăo dưới quyền kiểm soát của chính phủ, amâo mâo đăo dưi êngiê kuăl jăn ôh. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin Việt Nam tŭ ư hŏng kbŭt čar gŭm thŭn 1982 ñu lač klei êngiê, klei Klei đăo, ya klei čiăng đăo, amâo mâo kăm ghă, ƀiădah djŏ mơh hĕ snei, amâo mâo djŏ ôh. Msĕ snăn. Snăn, kơ jih klei anăn, si ngă. Snăn, ñu lač ti gŭ anei. Trong suốt chiều dài lịch sử, chúng ta đã sống và nuôi dưỡng gia đình của mình trên quê hương tổ tiên hàng nghìn năm. Hàng nghìn năm. Chúng ta theo thực tế đó và theo luật thông thường, chúng ta là chủ sở hữu hợp pháp của vùng đất của chúng ta. Nhưng bây giờ thực dân Việt Nam phủ nhận quyền đó của chúng ta và thậm chí còn phân loại chúng tôi là dân tộc thiểu số, với lịch sử ngược lại rằng chúng tôi đã di cư đến sống trên đất của họ. Chính phủ Việt Nam có tình lừa dối để tuyên bố rằng không có dân tộc bản địa nào ở Việt Nam, vì chiến lược đó là ảnh hưởng đến các chính sách chiếm đoạt và thành lập sắc tộc của họ. Ară ƀuh msĕ snăn, si ngă ñu lač. Amâo mâo phung djuê ana Đêga ôh ñu lač ti Việt Nam. Ƀuh yơh. Amâo mâo mnuih Đêga ôh. Mâo mă knŏng Yuăn ñu đuč ñu lač. Ñu amâo mâo công nhận ôh. Leh anăn si ngă ñu lač, jing phung djuê ana Đêga anei jing amâo mâo ôh. Leh anăn ñu bi anăn phung djuê ana Đêga anei dân tộc thiểu số. Người bản địa, pôl phŭn lăn anei. Msĕ si djuê anei djuê ƀiă mnuih ñu lač. Djuê amâo thâo bĭt phŭn, djuê amâo thâo bĭt ga, djuê amâo mâo ana hruê ôh ñu lač. Ñu bi anăn. Msĕ snăn. Ñu čiăng lăm hĕ, čiăng dlưh hĕ, čiăng bi rai hĕ. Ƀiădah bi ti kbŭt čar gŭm si ngă arăng thâo leh. Mâo leh. Djŏ mrâo anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng Y-Bhăm Êñuôl, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Čăm Pa đưm dih. Jing anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei ngă ƀơ̆ng huă hŏng phung Čăm Pa. Ñu djŏ mrâo anei. Bi phung Yuăn anei msĕ si arăng lač ñu mboh. 50 asăr boh, ñu nao trŭn ti êa, 50 asăr ñu jing msĕ si đĭ bhang. Ñu jing boh, ñu thâo nao ƀơ gŭ, ƀơ êa, leh ñu thâo dôk đĭ ƀơ čŏng čư̆. Bi drei dê mâo snăn. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, jing ñu čiăng bi luč hĕ, ñu čiăng bi rai hĕ. Ñu lač ñu jing mâo, bi drei amâo mâo ôh. Ƀiădah bi kbŭt čar gŭm thâo drei, nă msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, ơ phung găp djuê jih pul. Snăn, thực tế này đã được khẳng định qua bài phát biểu của phái đoàn thường trực của Việt Nam tại Geneva ngày 14 tháng 7 năm 2022. Vì đại diện cho đến không có dân tộc bản địa ở Việt Nam mà chỉ có các nhóm thiểu số sống trên lãnh thổ Việt Nam mà không có lịch sử gốc của họ. Drei ƀuh si ngă. Ñu lač kơ drei, amâo mâo ôh phung pô phŭn lăn, ala êa djuh, phung mnuih anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng mâo djuê mkăn ñu lač, djuê ƀiă, msĕ si amâo mâo ôh pô phŭn, amâo mâo ôh pô lăn, ñu lač hŏng kbŭt čar gŭm. Msĕ snăn. Si ngă ñu lač anăn, ñu blŭ anăn lĕ, ñu čiăng kơ msĕ si djuê ana anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng dôk hdĭp sui thŭn. Phung Êđê, phung Mnhar, phung Kho, phung Sêdang, djăp djuê ana, êbeh kơ 30 mta djuê ana, amâo mâo msĕ si ñu lač, amâo mâo anăn ôh, amâo mâo phŭn êdŭk ôh. Čiăng lač Yuăn ñu yơh, pô phŭn ti ala tăp ngư čư̆ čhiăng. Djŏ mơh hĕ snăn, ai, amâo djŏ ôh. Ƀiădah bi ti anei, arăng lač mâo. Msĕ snăn kbŭt čar gŭm, ñu pia thừa nhận, công nhận drei. Hlei pô phŭn drei, jing Y-Bhăm Êñuôl. Hlei pô tal dua, jing Aê Ksơr Kơk. Drei ƀuh msĕ snăn. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang bang čar Đêga êngiê.